Es día de solemnidad para la patria y no deja de estremecernos la recordación de nuestros caídos en misiones internacionalistas ya en el 34º aniversario de la Operación Tributo. Dijo Fidel, y así fue en aquellas tierras del África. Los internacionalistas cubanos fueron ejemplo de respeto a la dignidad y a la soberanía del país. La confianza ganada por Cuba en el corazón de esos pueblos no fue casual. Fue fruto de la intachable conducta de aquellos cubanos. En ellos se sintetiza el coraje de nuestros antecesores. Aquí la presencia de las máximas autoridades políticas y gubernamentales de la provincia han sido compañía permanente durante esta jornada histórica que familiares de los caídos y el pueblo cienfueguero no olvidan. Es muy hermoso el recordatorio que siempre se hace y nosotros orgullosos de que siempre se le haga este homenaje a ellos que lucharon por un bien del mundo, porque como quiera que sea, defendieron una causa justa. Triste, pero alegre, porque nos recordamos cada día a aquellos que lucharon y cayeron por la defensa de nuestra patria y del mundo. Y nos sentimos orgullosas que todo el mundo los recordemos. Cada 7 de diciembre en esta necrópolis cienfueguera se escucha el canto al amor por Cuba, los versos más profundos dedicados a la memoria de los hijos valerosos y el sentimiento de dolor que embarga a todos cuando conmemoramos además el aniversario 127 de la caída en combate del lugarteniente general Antonio Maceo y su ayudante el capitán Panchito Gómez Toro. Aprenden los más jóvenes del estirpe que dignifica a la nación y siguen esa ruta al iniciarse en las filas de la militancia partidista, mientras a otros valerosos cienfuegueros les fue otorgada la medalla conmemorativa por las 3 décadas de constituida la Asociación de Combatientes de la Revolución Cubana. Homenaje perpetuo al titán de bronce, al capitán Panchito Gómez Toro y a los caídos en misiones internacionalistas. Es fecha memorable en la que el pueblo evoca su sentir desde este panteón de los mártires caídos en la defensa de la patria de Cienfuegos. Mayelín del Sol, Notisur.